les gars, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va nickel. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo où on va apprendre différentes façons quand on est dans une impasse et qu'on ne sait pas quoi faire. Donc, j'en ai une ou deux des façons à vous montrer. Donc, c'est parti. Alors, la première, c'est tout d'abord que quand vous êtes. Attendez, je mets bien parce que. Voilà. Quand vous êtes comme ça. Et qui vous en manque qu'un. Là, c'est pas du vert, c'est du jaune. L'autre, là, c'est de la surface, c'est du vert. Là, c'est du jaune. Et que votre vert, il est là. Qu'est-ce que vous faites? Alors, du coup, pour cette technique, vous tournez comme ça. Attendez, comme ça. Non, vous tournez celui-là comme ça, vers le bas. Et l'autre, vous, hop là, vous faites pivoter comme ça. Et après, vous retournez. La deuxième façon, c'est quand vous êtes dans une impasse comme ceci, quand vous êtes comme ça, et que vous dites, bon, je vais faire, tout simplement, vous allez tourner celui qui est là, vous allez le mettre comme ça, vous allez mettre ça comme ça, donc celui-là il sera tout seul, et comme votre cube normalement il sera là, vous avez juste à tourner, à faire pivoter ça comme ça, l'autre comme ça, et là logiquement vous en êtes comme ça, et ensuite vous le remettez avec le comme ça, et voilà. Bon, je sais que c'était pas très descriptif et tout, mais je savais pas comment faire pour vous le dire. Donc les gars, désolé si c'était pas bien descriptif. Mais les gars, je vous dis ciao pour une prochaine vidéo. Et puis dans une prochaine vidéo, je ferai la face, une face que je veux. Donc les gars, ciao. Yo les potos, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va nickel. Aujourd'hui, on se retrouve pour une vidéo où je vais faire une face comme que je veux. Et la dernière vidéo, je vous l'avais dit. Donc voilà. Donc on va faire la face. Alors, on va prendre la face verte, comme dans la dernière vidéo. Alors, bon, je vais essayer de le faire à l'écran. Ça va être un peu dur. Alors. Ah, déjà j'ai un trait. Comme ça là. Ah, là j'ai, comme dans la dernière vidéo, il y a ça là. Là, attendez. Il est passé où mon autre? Ah, il y a un petit problème. Donc, comme dans la dernière vidéo, il y en a un qui doit aller entre les deux. Et il est juste ici, donc à l'opposé. Donc on va tourner comme ça. Hop là. Ah, il est là. Maintenant je vais encore tourner un tour. Là. Voilà, il est fait. Voilà. Bon, voilà, attendez. Que je vous montre un peu. Enfin, petit H. Là, on va. C'est un peu dur de le faire en vidéo parce que je peux pas vous montrer tout le temps. Ok. Faire ça comme ça. Là, je suis en train de me dire, mais qu'est-ce que j'ai fait? Ah. Il me reste un, il est là. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? Et bon, les gars, j'ai fini la face verte. Et voilà. Donc, voilà. Donc, voilà. Voilà le petit cube. Aussi, on était tous les, à l'instant, on était en compagnie de mon, petit truc là.
Attendez. Voilà. Il fuit. Le bichou, il fuit. Voilà. Donc, si vous aussi un ami vous demande de mélanger son Rubik's Cube, ce que vous faites d'abord, c'est que vous faites un coup comme ça. Ensuite, comme ça. Non. Donc, quand c'est comme ça, du coup, vous avez... je ne sais pas ce que j'ai fait. J'ai fait du grand n'importe quoi. Comme tout le temps. Et du coup, les autres sont... Non, bref. Quand c'est comme ça, vous faites... imaginons ici, on a un verre. Vous faites un comme ça. Attendez. Imaginons, là, c'est un verre. Vous faites... Hop là. Donc là, il y a une ligne verte et une ligne verte ici. Et là, vous faites ça, mais comme ça, là. Non, attendez. Et... Qu'est-ce qui se passe? Bref, vous faites ça. Là, vous allez tourner comme ça, donc ça fait 1, 2, 3, 4. Et ensuite, vous faites le manche que vous faites comme ça. Mais au début, il faut le faire comme ça, parce que c'est plus dur après pour l'autre. Donc voilà. Donc j'ai fait cette un petit... Là, j'ai fait l'introduction parce que c'était pas prévu que ça dure aussi court pour le YouTube. Donc voilà. Donc on va essayer de refaire la forme. Alors, attendez, cette fois on va se mettre comme ça. Ça sera mieux. Alors, sans le savoir, j'ai fait une ligne, mais vraiment, mais sans le savoir. Hein. Totalement comme ça. Totalement comme ça. Mince, je suis en train de tout mélanger. Je vais aller comme ça, donc je suis bien partie pour l'instant. Enfin, j'espère. Attendez, j'ai une idée. Hop là. Je leur fais comme dans la dernière vidéo et clac. J'en ai une, deuxième, une, deux, trois. Tada! Une et deux. Pour les petits qui savent pas compter. Je sais les gars, hein, je suis pas... Ne vous inquiétez pas. Hop là. Et une autre. Regardez la face bleue, je vais presque mettre. Et on est parti sur la face verte. Je suis en train de tout mélanger les gens. Je suis en train de tout mélanger, c'est galère. C'est un peu galère. Hop là. Et un peu chaud parce que là, je suis partie sur un truc. Je sais même pas sur quoi je suis partie, c'est dire.
Il m'en manque 3. 1, 2 et 3. Ah oui, d'accord. Il est là, lui. Donc lui là. Logiquement, si je fais ça, tac, tac, ah mince, on parle dans le sens. Les gars, je vais pas y arriver. Donc je vous laisse sur cette bonne parole. Et puis on se retrouve dans une prochaine vidéo. Partie 2 de la vidéo 2. En fin de compte, j'ai réussi avec un peu de difficulté.